Ta kutung bai di do aroni stand tong di, arike thar. Hospital. Hospital बनने लायक। ঠিক আছে, আমি আরেকদিন আমু, ওটা প্রোগ্রামে কিন্তু বলে দিচ্ছি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ, আমার লেট হয়ে গেছে। ঠিক আছে, বুঝে নিলাম। খুব খুশি হয়েছি স্যার, আপনার সাথে sir. MLA office তো বড়। আমি অফিসেও স্যার এখানে খুলে বসে আছি, কেউ কোনো এমএলএ খোঁজে না স্যার। CM oro phaimani kok bumang kha, chini oro kwtal, oro outpost, Baijalbari outpost tongmani, mo Baijalbari PS full fledged wngsinai, CM tini naithangkha, hospital, mane health department ni je NOC wngmani bo rinai hinwi tini sai kwlang thangkha. Hingke datino mo chwng oro kwtal PS mannai, hingke oro hospital ni kokno bo bono sajakha. Mo PHC no CHC khainai, mo official procedure jeta tongma bo maintain khainai, school bo oro tongwi naharkha, school no bo omoni je nangmani khainai, khe tini no oro kok ri kwlangkha bwchaui ang tei salsa phai oro berai phainai hinwi ta. Hingke chwng tini sapung no chini oro kwbangma amchaini je development ni je kok no ang bono sakha, bo bo khwnakha, ebong bo teisa visit bo khai phainai, ebong bo officially jeta nangmani procedure, kagoj potro je nangmani chwng obono bono rinai. Hingke chwng chini Ramchandra Ghato Chief Minister no ebong Tribal Welfare Minister no chwng tini kaham khaiwi chwng welcome khaima bai khe chwng tongthokha, ebong jotto jar tini Chief Minister no welcome khainai ang borokno bo hambai ma janogo. Tamni hingkha khai jottono Ramchandra Ghat chwng development naio, chwng peace naio, obo chwng tini phunugwi mankha. Hingkha khai chwng kha khlaio bwskangni salo chini Ramchandra Ghat chwngsacha wngthun development ni bisingtwi, hingkhe chwng teibo kaham khainani bagwi bwskang salo joto bai koklam salaiwi chwng agugwi thanai, omono chwng naio. Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju dwrokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brum no Khowai Mohana Mediclinic o.